Дуьненан букъ тӀехула цӀий лелапа хенаш санна даьржина ду дарбанийн хиш. Вай махкахь долуш дерш дӀалечи а 3190 хи ду аьлла, статистикан чот ю. Шовданийн терахь билггал ала хууш дац. ХӀоранна а шен-шен чам, хиймийн дакъалгаш, чӀогӀалла, кӀедалла ю. Баккхийчарна-м девза уьш, Ӏаламах хӀоттабелла баьхна дера. Дийно сарралц хьуьнхахь, лам чохь, аренгахь, чӀожехь доллург толлуш, мукъаерийн минот евзина а яц царна. Цхьа ланнам дара сан, кхин кхо ланний говре елахьара аьлла олу цхьамма. Цунний дайна еккъа оцу хин цӀе хааран говза дара вай, цунна тӀаьхьа тӀедогӀург девзаш нах белхьара. Делахь хууш верг леха а лоьхуш дӀа ца язвичий ца долу. И аьлла, ваша тара хин дикалла йовзийта аьлла, хьаладахара тхо Шуьйра кӀошта. Кху хин схьадаларх дерг аьлча, нуй дукъолчу ламан басера а, иштта Барзе ара лам чуьра а, Шелачу хин аре олучу меттара ду хӀара схьадолуш. Цигара схьахецаделчий, къилбаседехьа а таьӀаш, ЗазаргӀане хи а, Булг хи а оьций, Малхбузехьа доьрзий, Шара орган тӀе кхета, аьрру агӀор уллус керт юьтуш. Кху хин дикалла халкъалахь йисна, аьхкано дукха адам хуьлу кху чохь бечу санна, хӀокху хица цхьацца пайда оьцуш. ХӀара орган цхьа га ду, доккха орган дехьа ду. ХӀара хьакхеташ дерг Ваша-Дара хи ду. ХӀара Ваша-Дара хи дӀо Веденский район, Селимтоьжнехь Дуцхотехь дӀадолуш ду. Иштта Ӏин чу хьадо, Уралца, УАЗица вахало цига. ТӀаккха Ваша-Дара хин дарба ду хӀокху Ваша-Дара хица царний. ХӀара оцу юккъехь хьадогӀуш меттехь кир тӀулг бу ша берг. Оцу кир тӀулга цо баша а беш, цу юккъера кальций, калий, натрий, магний и хӀумаш ю. ТӀаккха кхин хӀун ду? ХӀара хьадогӀуш меттехь новкъахь Ӏаьржа латта дуй, Ӏаьржа поппар, глина, чёрная глина, жёлтая глина, можник, тӀаккха голубая глина, кӀай глина, уьш ша еша а еш, хӀокху чохь растворён ю уьш. Аптекашкахь юхкуш ю и глинаш, цхьаболу наха уьш эца а эцна чохь, цӀахь ванни чохь. Чу еша а еш, и оцу чохь ванни принимать деш, стакан чохь молуш и хӀума леладо. ХӀара готовый, и масийтта глина чохь берам бу хӀара готовый, дарбан берам. ТӀаккха эца лакхахь цхьа меттиг ю, садоӀуш меттиг ю, ваха бохуш цхьа накъост йина. Цигахь хаза дуьхьал тӀулгаш дехкина, иштта бульдозерца меттиг йоьккхина, наха луьйчу меттиг ю. ХӀокху хи чохь лийчи, лаш долу эйнаш гӀулле хуьлу, дегӀ метта догӀу хаза гӀадчӀой тагана, дарбан хи ду хӀара хи, Ваша-Дара хи. ТӀаккха дӀо лакхахь, карти тӀе яздина, тюркский тӀе юкъана Абазулгол аьлла. Дан хӀара Ваша-Дарой хи ду-кх, Ваша-Дара аьхка ду-кх хӀара. Малхболарна дарба еттачуьра ю, ӀиндагӀдоларна дарба доцуш долура баккхийчара, хӀинца санна аьттонаш боцчу хенахь. Юьртан бажа болабале Ӏуьйре а гӀовттий, хи тӀе боьлхура и хи Ӏуьйре лаца. Сарале и хьаьара, тӀаккха цунах дезар дан аьтто хуьлура. ХӀинца болчу малончу делкъал тӀехь лаца дог деачи а, кхаъ хир бара вайна. Баккхийчара даима олуш хезна ду вайна кхаа тӀулгех чекхдаьлла хи цӀена хуьлу олий. И молуш хилла, цхьацца гӀуллакхна хьажош хилла. Бешана карсолаш а дохуш, тӀедалош хилла. Тамашийна дерриг хӀун ду? ХӀокху тайпа даьржина хи муьйлуьйшшехь, зоьртал, онда, таза хилла уьш, айпе боцуш. ХӀокхунна хьадетталуш, цхьацца кегий хиш ду, булкъ олуш дона, и цхьа вай дона, чӀара а хӀума а хуьлуш чохь дона, и дона, чӀогӀа дона дарбан лоруш дора, хӀара Ӏай дона, хӀокху Ускертахь Ӏаш болчу наха мала а молуш, вай хьалха дона, кхор хӀума а дона, иштта бочки чу юьллуш хенахь, хӀокхунах тоьхна долу хи дац. Оцуьнан царний хи чу юьллуш хилла цара дона. Иштта, аьхкенан заманахь дона, хӀара хи дона, кху тӀе дукха адам ду догӀуш дона. Кхузахь дона, чӀогӀа дона, цӀена а хуьлура аьхкенчу хенахь вуьшта. Вай цхьа догӀа деана, иштта цхьа хӀума хилчий бен кхин дистина догӀуш дацара хӀара. Иштта кхуза бераш дахкош, и цхьа цомгуш болу нах дона, кхуза бахка а боху, иштта оцу хиш чохь Ӏохкуш луьйчуш дона. ЧӀогӀа иштта нах дона, лаьтташ меттиг ю кхара дона. БӀаьстенан хенан хӀоттамо дагахь доцург дахь, хӀинца малх хьожа сахьт далале догӀа догӀу. Тхо шуьйтара охьакхачале Шалажахь догӀа догӀуш хила. Шелонна хӀун хаьа, дечиг чекхдаллий олуш, цхьа нохчийн кица дарх, цуьнан дайна догӀанна хӀун хаьа, тхо хӀун Ӏалашо йолуш арадевлла. Валарг хих долу дарба талла Шалаже даьхкира тхо. Тахана кхерзина хӀоьъуш, кхана буьйр болу уьстагӀал тоьлу-кх аьлла, кху юьртарчу бахархой дагадовлуш хӀума дира оха. Валарг хи а, КӀай Шалажа а олуш ши хи ду кху юьртахула чекхдолуш. Шиннах а башха пайда болу. Валарган башхалла а цкъа а тӀе а ца кхеташ, я лаха а ца луш, цхьана эшшарехь ю хин юьстагӀалла. ТӀаьхьаьжчи татола бен дацахь а, айма а йоккхий, аьхкано адамо шен дарба лоху. шаьлта тухий, чов хилий, хӀума хилча, аймеш хилла, чу-чу юьйш хилла, кровосвёртываться дой, чов дӀайоьрзуш хилла. Оцу хӀуманна чӀогӀа дика пхи хилла. Гирз далахь, кожаный заболеванешна чӀогӀа пайде ду. ХӀинца ца леладо, и кожаный хьаьтта ялахь, гирз далахь, оцу хи чу висча, дӀадолуш ду-кх иза. ХӀинца хӀара кхин доккха хуьлуш дац, диш айло хӀара, вуьшта кхин мел довха дийна далахь, иштта Ӏемаш хуьлу лаьтташ, и Ӏам дӀа а ца болу. Не высыхает он. Иштта цхьа хи ду-кх хӀара. Ломара охьадогӀуш ду. ТӀаккха хӀокхуьнца шен хӀун ду аьлча, хӀинца вай хьадогӀучунна аьлхьмачаш, заза, и шайга, он же, лаьтта охьаюьйш ю и. ТӀаккха Ӏинаш шара, Ӏинаш ду, цигара иштта шен колея а йоккхуш, и хиш, они стекают. И всё забирает, цо диц болу пайда, хьоьгӀа дитта, поп дитта, цу корсан шайла и хӀуманаш состав, он несёт с собой. ХӀара санна дарбаш кхин дац, валарг ду дарба, цу хӀуманна къаьстина. ХӀокху валарг цӀарах ма ю вай юрта а валарг. Цига шиъ чекхдолуш долу дела. Юртахула долуш дац, цундела шалаш ца олу кхунах. Валар, валаргахула чекхдолуш долу дела. ТӀаккха жима хьалаваьлча белый шалаш ду. Иза, у него свой состав, значит, свой полезное свойство цо. Например, хӀинца вай артезианка чай кхехкош, чайнга чохь тӀулг гулло-кх вай. А хӀинца шалаш хи, белый шалаш, чу а доьттина, чайнга ден кхехкай, и ша болу тӀулг бай беш, приходится всё это выкидывать, заново заварить чай. Цо кийрахь тӀулг ца латтийта. Баш бо, баш беш, дӀа выводит с организма. КӀай шалажан уллехь башха латта ду, масех бос болуш. Цунна тӀедоьлхийла ца хилийта хьан, машенаца ваха некъ бац, догӀанехула гӀаш гӀойла а дацара. Дала мукъалахь, зама аьхкенга а ластийтина, и меттиг йовза хьовсур ду вай. Халкъан дарбанийн говзанчаша Ӏаламат мехала лоруш ду лаьцна уьйр марзо хилар. Поппаран беркато юхаметтахӀоттадо адамийн дегахьаьрмийн хьо. Нагахь иза муьлххачу а бахьаница цхьа зе хилла делахь. Цара дийцарехь, латто хударго санна цамгарш чу узу, дарба аратотту олу. Ӏай бӀаьсса цхьа температура ю-кх цуьнан. Мел чӀогӀа шийла дӀа ма лаьа, абсолютно хьуна цхьаъ новкъа еш хӀума дац цо. Почвера тӀулг, желчный пузыре тӀулг дуй, оцу цхьамма гӀазкхи вай Москвара. И шалаш дӀа а кхоьхьуш, и ши зудчун хи мийлина бара. Хи мийлина юха проверить йича, башина бара цу тӀулг. ХӀинца цхьацца болчу нахана кхехьа а кхоьхьуш, конечно, именно иза бен молуш дац. Оццул вай ойла еш дийцина ду-кх кийрана. И дона дика ду, белла шалаш мийла. Дара жинс примерно дӀа а деана, юрт чу деъча, как-то дӀана. Масийтта юрт цо обеспечить йийрара, цхьана нехан могушалла шерара. ХӀунда аьлча хӀинца вай хьадогӀуш хи чӀогӀа, инзаре чӀогӀа тӀулг ма буй цуьнца. И тӀулг дона, тӀаккха почва чу дона, хи тӀулг. А цундела и хи чу дерзора, масийтта юртан даже, алло, цхьацца дохуш, шовданаш хи важа дац. Оцарал 100 раз, 1000 раз дона, гӀур яхар дара кхиш дона. И также цхьаъ еш новкъа яц. Ша хи йолчу ярташкахь хаьа цунах дош дан дарба? Оцу гӀазкхашна гӀуллакх вай нохчаша лелаца доккху. Оцу гӀазкхашна гӀуллакх кхунна хьа а бой, даже хьо нитта дуй, оцу чохь дона иштта гӀала кхуьнчу хьа а йош, гӀазкхи бац цига чохь Ӏохку. Иза боху иштта хӀокху метте белла шалаш дац, цига чохь иштта дона и хи муьйлуш бу кхунна. Вай хиш хьуьнан Ӏехах дуьзна ду. Тайп-тайпана стоьмаш, гӀаш, лайно а, догӀанаша а дахка а дой, царехь йолу пайдалла шайна чу узу. Жима гонахьара Ӏаламан терго ян Ӏемачхьана шадолу цамгаршна дарба когаш кӀелахь ду, хьеша а хьуьйсуш. Махкахь кхин цхьа хи а ду, шуна довзийта билгалдина, иза Роьшна ду. Мацах вай къам цӀера арадаккхале дуьйна баккхийчара олуш дара-кх, дегӀан аьхна а, могушалла Ӏалаш еш хи ду и олий. Шарахь шозза мукъане лийчар дика ду цу чохь. Цу хиламан хӀун бахьана ду те аьлла, Роьшничуьра вахархо Биксултанов Шамханах дагадевлира тхо. Роьшна вахархошна дуьхьална чӀогӀа дика хи ду хӀара, пайденна хи ду хӀара. Вай дай, дедай, хӀо йистехь баьхкина болу нах дууш, молуш хӀара Роьшна хилла. Даьхнина, массарна а вай дийца оьшуш доцуш хи, адамна дуьхьална хи ца хилча, цхьа а агӀо дӀайоьдуш ма яций. ТӀаккха хӀара суна биргал, хӀара дарбан хилар тхан девашас дуьйцура. Вай доха а далале, 13 шо кхаьчна вара ша. И гирш а тоьхна, оцара чӀогӀа хьалдийна, цхьаммо я аьллехь, я шайна хиънехь, иштта оцу роьшнича вижаве и шозза, кхузза. И гирш цунна тӀера дӀадовр ду аьлла, гуьйранна оцу роьшнича шозза, кхузза лийчара ша, лап аьлла, тохара нанас дена ма вара доьлла, чӀор цӀанделла. И гирш дӀадевллара шена олий, дуьйцура тхан девашас. Совет заманера схьа Нохчийчуьра хиш тӀехъехкина садаӀаран меттигаш, пионерийн лагерш лаьттина хьакхлагӀаш хӀинца а йолуш ю. Роьшни чохь ю уьш. Хетарехь, вай махкахь дарбане туризм схьаелла онда гӀортор ю и санна йолу меттигаш, леха а ца еш, 30 шо хьалха дуьйна билгалъяьхна. Ламанан кӀажахь Ӏуьйшуш йолчу юьртан исбаьхьалло а, Ӏаламан хазалло а синпаргӀато яхьар ю, ткъа дарбане хиш — гӀоле. Вайн тохара совет Ӏедал а долуш, иза лакхахь дома орадекхаш яра. Вайн гӀалара лакхара предприятеш цара шайн цӀарах йина, хӀусамаш а йолуш, чохь Ӏаш а долуш. ХӀокху хинах бассейнаш а йина шайна чохь. Ленин завод а, Марс завод а бохуш яра кхо предприятеш, консервный завод а даже. ДӀо и широьш вовшах кхетталц, хьалакхаччалц, йиъ-пхиъ беттан герга дола а деш, хехой а болуш, хьалиган свет а йолуш. Уьш нагахь санна ницкъ кхаьчча, возродить йича, шена хьала а веана, хӀокхунца лечени а еш, садоӀа а, аьхна а йолуш, иштта меттигаш хӀинца а царах йолуш дера ю цхьаерш. Делахь а тӀом баьлча, эцу тӀе бомбанаш йиттина, йохийра уьш шаерш. ХӀара цӀена хи, дика хи хилар. Дуьххьара эцу болх бех ца дойтуш, кхунна дола дичахьана. Нохчийн Республикан Ӏаламан сурсатийн, гонахье ларъяран министерствехь хи толлуш лаборатори ю. Цига дахьа аьлла, хи ийцира ас. Тхаьш охьадаьхкича и хи эцна, хаарташ тӀеяхара со. Доьдучу хин къахьам яккхар ма-хетта цхьана денна талламаш бойла дац элий. Делахь хин чӀогӀалла а, кӀедалла а къасталур ю. Дукха лоьраш гулбина дархо велла олуш ду-кх, цунна а дайна хӀокху пхьегӀийн дукхалло, уьш чуьча литтаро атта болх боций кхетий, хин цӀеналла а, пайдалла а къастор. ТӀейогӀучу программехь тхайна кхунах хилларг дуьйцур ду ас шуна. Цхьа кӀира хан хӀета а оьшу элий дерг доцург къасто. Схьагучу суьртехь роьшна хи кӀеда ду элий, къаьда йоцуш. Цо билгалдо кхехкочу хенахь цу чохь тӀулг ца хилар. Видишь, она просто сама вода такая. Поэтому, если питьевой яла, мел явно был, ха? Действительно. Ну вот, больше я просто сейчас сделаю, но мне кажется, вот это вот уже всё. Она такой явно не будет бирюзовая. Мала мегаш ду и там? Не знаю, надо другие посмотреть по жёсткости там. Ничего, это уже, это правильно, он, наверное, просто и не будет в речной воде таким явно бирюзовым. Вообще жёсткость мы определяем только в питьевых водах, даже в ходячей, а в поверхностной воде мы не определяем, она и как бы не предусмотрена, и только потому что поверхностную не пьют же, питьевую пьют. Махкахой, хетарехь боккха ца хилахь а, гӀеххьа пайда хила там бу тахана шуна дӀадовзийтинчу хих. Лазархо тӀевига а, шаьш тӀедаха а баш гена меттигаш яц. Вахчий а, делкъехь юхаверзур волуш ду. Цу юьртарчу наха дага а довш, Ӏачунна дика ма хаий хьалде, наггахь доьлхуш долчу тхоьлла а. Хьешан хӀотто хьайн пхьор дацахь, хабар мукъане хазнарг дийца олуш ду-кх. Тоьшаллин бало лазархой ца хиллехь а, говза дийцам хьажий со сайна хуучу маца. Дала мукъалахь вай хиш дарбане ду, молуш дерш, луьйчуш дерш, деккъа уьш гуш хуьлу дагна хьаам. Шайна девзарш аша тхоьга дийцича, вай уьш алсам нахана дӀакхайкхор дара. Хьанна хаьа, дагахь доцчохь бахьана хӀуттуш хуьлу-кх, цхьана мукъане а гӀоле хилча боккха Делан къинхетам бара. Дала ша лоьхучу дарбан тӀе нисвойла муьлхха а бусалба стаг.